Kardom, puthot langchonang donmarli atum, non abang ke kosonsi ilitum Karbi kurphong an pen kachetang, potum pen pitum pen itum phusar phisar chethan nang-et pen non abang ke kacheron ding ke epo lapen epe lapen epo angjirpi lapen apenang. Epo angjirpi apenang. Lasi kosonsi man pen ilitum Karbi kurphong man pen chipi, kosonsi chipipo. Lasi hang ke the atum dopik. Lasi amen hang ke kopine lason therak meme titi. Lasi kacheron kachebak atek pen ilitum man pen pen ining chingsampik, chinghonpik. Lahai pensi ilitum non puta itum mai thai along sitame lasonsi man pen chipiponbom. Lasi non kosonsi kechang nangji ma, pangcheng lonang, epo lapen epe lapen epo angjirpi lapen apenang. Epo lapen epo angjirpi latum ke ephu ephi asomar. Lasi latum ke pi isi po isi aso lo. Lasi epo angjirpi abang ke epo aphan hangpo lake ik lapen achikle, achikle, achikle kethe, achikle akibi, achikle musu, lasonsi dampo. Lasi ik pusi kechehang ilitum ake-ong lapen achikle pu abang ke bisar kendar atum lasonsi ilitum chethanpon lapen lun lamjir alongsi chethanpon. Lasi epo abang hangpo lapu angjirpi aphan kosonsi chehang ma lake ni lapen akibi pulote bong pu lason chehang un. Lapen epo pen epo angjirpi latum ke jirklikle lo. Jirklikle lo. Lasi epo angjirpi abang ke pu epei aphan kosonsi hang ma, dak damthu lonang. Neng. Pen epe abang hangpo aphan ta neng. Neng seroi. Nengpi nengso. Lasi anke epo angjirpi apenang pen kosonsi epo epei aphan kosonsi kechehang ponthupo. Labang ko itum damthu lonang. Epo angjirpi apenang abang hangthupo. Epo aphan abang ke lake a-ong, ongsam. Ongsam. Lapen epo abang hangthupo. Epo angjirpi apenang aphan abang ke amehai. Lason lo. Lapen epo angjirpi apenang pu epei aphan koson lo hangpo. Labang ta non pine po. Lapu ke epei aphan abang ke ani lo. Lapen epe abang hangthupo. Ik pusi hangpo. Lasi epo lapen epo angjirpi lapen epe lapen epo angjirpi apenang kosonsi kachehang nangji ma itum joike pen la neli thek lamarjan along pensi nangtum chiniponpo lapen kechokche an sitame nangtum mo neliphan la comment section along nangpidunnon. Lang pensi laso angkung abang ke juthulo, angkung mo angkung itum damthu lonang. Lasi kardom.